Kơkuh kơtang hŏ, amen. Kâo rai quay phim. Anai rai pơ, Tăng nè. Kơkuh abih bang met nong ayŏng adơi, anai rai quay mă čô. Anai, tŏk lai Jrai. Anai yơh nong. Anai jing ngă khua. Anai wai mă jing anai. Anai hŏ, ƀing ta mơ̆n nong wai anai. Tŏk lai Jrai. Anai kơ si hơ̆t jơprŏng. Anai khua ñu rai wai mă. Pă phŭt jing kơ. Anai nè. Kơ sa phŭt đôč. Apa? Sa phŭt kơ. Kăn pă kơ. Anai kuat yua, yang dŏ ñu. Anai kơ si mŭk. Kơ mŭk ñu dŏ hă. Mŭk yua hă. Anai kơ si mŭk anai. Ñu kơ met anai kơ dŏ hă. Kơ hă mă kơ. Ŏk, ŏk. Mă ƀơ̆ng lĕ yơh. Ƀơ̆ng anai, tui anai gih wĕ. Tăng kơ đơ, ak đê, đê, ngot đê, bơ hai đê. Tăng yă. Bơ hai tăng. Kên. Adam, Adam dŏ tơ̆ng jơ̆ng. Ada apa ya, Adam? Ento, ento. Ơ, ñu hlăk đĭn anai. Kơkuh abih bang mơ̆n ayŏng adơi hrơi anai pơ hrơi kuai, plơi Doh Jrai, pơ yŏ plơi Dơ̆, ha. Ĕp đĭ bơ̆n anai, doh anai. Plơi phiăn, plơi Jrai ƀing ta. Anŭn ƀing ih đăng ký, laih anŭn theo dõi hă. Anai kâo ƀu thâo plơi hiăp ôh. Mal đi coi lệ. Mà sao lên cho ya.